Hari ini gue solo camper van lagi dengan mobil yang cukup berumur, yaitu Kia Sorento 2014. Walaupun mobilnya cukup berumur, tapi masih kuat nanjak ke sini loh. Dan ternyata suasana di sini adem dan syahdu banget. Welcome to my solo camper van. Hey, I heard you want to leave this place where we grew up. This old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Where will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for your call. Seems like time as a wave passing by, leave a mark in our minds that turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're. The river's gonna cry when you're. The river's gonna cry when you're gone. Hey, I was hoping you would stay, but I've always known that you would go find your own way. I still see when we climbed up in those trees, 12 years old, feel the wind, watch the river run, and the sun would always shine. When we sat there, you and I, the river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're. Oke, sekarang kurang lebih jam 8 malam. Tadi udah masak, udah mandi, udah sightseeing di sekitar sini, udah santai juga tadi sambil nonton, main game, kerja dikit, stargazing, lihat apa namanya, bintang, foto-foto bintang di Desa Pelangi. Ini surprisingly sepi banget ya, camper van cuman berdua, nggak ada yang camping. Nggak tahu kenapa ya, maksudnya entah karena mungkin price-nya atau emang padahal nggak terlalu jauh sih dibanding yang kemarin-kemarin kayak Bukit Saila, Sisicai, nggak terlalu jauh, dan apa namanya juga fasilitasnya oke banget sih. Anginnya lagi kencang nih guys di luar. Banyak kegiatan lain kayak misalkan ATV, terus restoran, cafe, ada penginapan lain kayak misalkan mungkin sejenis cottage, villa, terus kayaknya ada pemancingan dan kolam renang gitu ya. Di price-nya itu sudah termasuk lahan camper van, toilet, listrik, dan kolam renang gitu ya. Nah, untuk price-nya berapa nanti di akhir aja ya. Di akhir. Nah, tapi ini dari bisa dibilang 3 solo camper van yang udah gue laluin termasuk yang ini ya. Mungkin gue bisa bilang ini tempat terbaik ya, karena emang enak dan nyaman sih. Maksudnya ini kebetulan aja mungkin lagi nggak rame gitu ya, tapi maksudnya dari sisi fasilitas, akses juga sangat gampang dan fasilitasnya oke banget sih. Dan sekarang lagi mau istirahat.